1944 senesi mayıs 18 faciası qırımtatar halqınıñ tarihında, elbette ki, ölçenilmez seviyede iz qaldırğandır. İşte, bu afta devamında o facialı vaqialarnı añar ekenmiz, kene de bu facianıñ Qırımğa olğan tesiri aqqında da ayrıca qonuşmaq ister edik ve qırımtatar halqınıñ siyasiy ayatına onıñ yapqan tesiri nasıl olğan eken aceba? Bu suallerni muzakere etmek içün biz studiyamızğa Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ mesleatçısı Arsen Jumadilovnı davet ettik. Selâm aleyküm, Arsen bey. Aleyküm selâm. Arsen bey, elbette ki, bu sürgünlikniñ insaniy taraftan ne qadar büyük ğayıpları olğanı malüm. Yani 200 biñge yaqın qırımtatarı sürgün etildi ve sürgünlikniñ ilk yıllarında bazı esaplarğa köre aman-aman yarısı elâk oldı. Bu, elbette ki, büyük bir facia. Ukrainada genotsid olaraq tanıldı. Aslında, bu facianı genotsid olaraq tanılmasını siz nasıl qarşılaysıñız? Bu, elbette ki, büyük bir şey, çünki genotsid tanılmasınıñ bazı sonuçları da bar. Mına, meselâ, biz yigirminci asırında bizge qarşı olğan zulümlerni tek bizim problemimiz endi degil de, bütün Ukraina devletiniñ de problemi endi olacaq. 2015-ten soñra, soñ, Ukraina devleti, demek ki, Bizge ne dedi? Bu soyqırım, sizge qarşı olğan genotsid, bu endi Ukraina devletiniñ de problemi ve Ukraina ondan ne kelse, onıñ elinden ne kelecek olsa, onı yapar. Ve kerçekten de mına bugün de bugün bizim haqlarımıznı ğayrıdan tiklemek içün sürgünlik ve başqa bizge qarşı olğan cinayetler genotsid olaraq tanılğanı, bu pek yahşı kerekli ve faydalı bir şey oldı. Ve şimdiki vaqıtta halqara seviyede Ukraina tarafından ve ayrıca milliy organlarımız tarafından başqa devletlerde de genotsid olaraq, soyqırım olaraq tanılması içün areket alıp barılmaqtamı? Açıqçası aytayım, pek faal bir sürette degil, çünki bizim oğa, doğrusını aytqanda, ne vaqtımız, ne küçümiz bar şimdilik. Şimdilik bizim fokusımız biraz başqa şeylerge. Esas olaraq mında Ukrainada qanuniy reforma oğa deymiz, Anayasada ve qanunlarda Qırımnıñ ve qırımtatar halqınıñ statusları adamaqılcasına endi olsun dep, mına bu areketlerni alıp baramız daa ziyade. Yani bir taraftan keçmiş ve şimdiki vaqıtta Bu künniñ acele çezilmesi kerek olğan sualler de ögdeki sırağa çıqmaqta deysiñiz. Bir qaç ay evelsi siznen bu studiyada qırımtatar muhtariyeti mevzusını ya da Qırımnıñ hususiy bar statusı aqqında qonuşqan edik. Ve kene de bu sürgünlik vaqiasına qaytsaq, 1944 senesinden soñra bir yıl keçti, keçer-keçmez, 1945 senesi Qırımnıñ muhtariyeti lâğu etilgen edi, yani Qırım Sovetler devletiniñ bir parçası olaraq o vaqıt, yani başlanğıçta Qırım Avtonomiyalı Sovet Sotsialist Respublikası edi ve teşkil olunğanda asıl nasıl teşkil olunğan edi ve ne içün lâğu etilgen edi? İşte, mına, kerçekten de bular pek yahşı sualler, çünki 1944-te, siziñ aytqanıñız kibi, bizim halqımıznıñ yarısı öldi. Öldürildi, demeye mülkün, em de kerek. Ve bunıñ bazı neticeleri de oldı. Qırımda bütün halqımız yoq oldı kitti, başqa taraflarda ve Qırımda olar istegen şeylerini yaptılar. Anda olğan Qırım muhtariyetini, qaysı birinde tatar tili, meselâ, mına qırımtatar tili devlet tili olaraq tanılğan edi, olar onı lâğu etip, standartnıy öyle Sade, sıradan bir oblast ondan yaptılar ve öyle de devam etti o oblast olaraq. Tek endi Sovet Birligi dağılğanda ğayrıdan muhtariyet tiklendi demeye mülkün, amma o muhtariyet endi bizimki degil edi, onı andaki yaşağan oruslar ve diger milletler özlerini qorçalamaq içün onı yaptılar, bizge qarşı aslında. Ve biz soñ 1991-den 2018-ge qadar, biz endi mına 2018-demiz, qadar bütün bu yıllar devamında Ukraina devletine, Ukraina akimiyetine neler isbatlamağa tırıştıq. Bu muhtariyet yañlış, onı başqaca yapmağa kerek, çünki andaki olğan tamır halq, demek ki, samoopredeleniye, yani öz taqdirini belgileme aqqı olğan tek bir halq bar, o da qırımtatar halqı. Demek ki, bu muhtariyet de onıñ haqqına esaslanaraq. olmaq ve qurulmaq kerektir, mecburdır, dep böyle olarğa añlata edik. Bugünge qadar, Allağa şükür, Bizim bir metinimiz bar, iş gruppası onı tasdiq etti. Şimdi Anayasa komisyonı onı da, qısmet olsa, muzakere muzakere etecek ve o, onı muzakere etken soñ, o, onı okeylegen soñ, ne demeye mülkün, o, qısmet olsa, cumhur cumhurbaşqanıñ endi masasına yatacaq ve o, onnen endi Radağa barıp, Radanıñ muzakeresine onı berecek, qısmet olsa. Ve bugün de bugün, mayıs on sekizde bu pek müim. Ne içün? Çünki bizim Ölülerimizge tek dualarımız yeter. Kerçek olğan, biz şimdi, bugün de bugün ne yapa bilemiz, olar aqqında ve olar bilgen Qırım aqqında hatıralarnı saqlamaq ve öz kimligimizni Keliştirmek, inkişaf ettirmek, bu bizden kele. Biz bugün de bugün dua etemiz, Alla rahmet eylesin, ve aynı vaqıtta deymiz ki, olar bilgen, olar körgen Qırımnı, mına bu sürgünlikten evel ya da aslında sovetler kirmeden, kirmezden evel olğan Qırımnı nasıl hatırlasalar, biz de öyle Qırımnı da, öyle Qırımnı Ğayrıdan qurayıq, ğayrıdan tikleyik. Bu bizim bugün de bugün maqsadımız. Ebet, ve olarnıñ sürgün etilgen Qırımı, işte, añlanımız kibi, bir taraftan cumhuriyet edi ve qırımtatar tili devlet rus tilinen beraberlikte sadece eki devlet tili bar edi. Yani baqacaq olsaq, Qırımdan başqa milletler de sürgün etilgen edi, bolgarlar, almanlar, yunanlar. Amma olarnıñ tili kene de o vaqıtta devlet tili olaraq sayılmadı, ancaq qırımtatar ve rus tili edi. Bu cumhuriyet lâğu etildi ve bunıñ artından da bir sıra şeer ve qasabalarnıñ, köylerniñ adları deñiştirilgen edi. Bunıñ tesiri ne içün, nasıl edi ve ne içün öyle şey yapılğan edi? İşte, bu da yahşı sual. Olar Qırımda bizim er bir İzimizni silip taşlamağa istey ediler ki, Qırımda qırımtatarlar aqqında iç bir şey aytmasın, iç bir simvol olmasın dep tırıştılar ve bu sebepten, bu maqsadınen olar şeerlerin, köy, qasabalarınıñ adlarını deñiştirdiler. Bu da bir sual ve bunı da qısmet olsa, yaqın zamandan ğayrıdan tiklemek kerekmiz, bu hatanı doğurtmaq kerekmiz, bizim haqlarımıznı ğayrıdan ögge qoymaq kerekmiz. Çünki bu bir genotsidniñ bir parçası oldı. Eger biz genotsidke bu bir cinaiy iş, bu bir yañlış bir şey dep aytsaq, biz ise böyle aytamız ve Ukraina devleti de böyle tanıy, demek ki, onıñ er bir parçası, onıñ er bir tarafı doğrultılmaq kerek. Ve bu da öyle. Demek ki, bütün köylerin adları ve ilâhre ve saire tek dekommunizatsiya boyunca degil de, çünki bazı adlar, olar kommunist liderlerin ya da kommunist mefküresiniñ adlarını taşımaylar. Meselâ, Radostnaya, Tsvetoçnaya, Aromatnaya ve ilâhre ve saire. Bu adlar, olar neytral, olar mınasa kommunist bir ad degil. Ondan da ziyade, ondan da üst, Bizim toponimikamıznı ğayrıdan tiklemek qonusı bar. Bu meselede de, qısmet olsa, yaqın zamanda ilerleycemiz. Ve men seyircilerimizge hatırlatayım, 2015 senesi, doğrumı, Ukraina Yuqarı Radası Qırımdaki 70 qasabanıñ, 75. 75 qasabanıñ adlarını deñiştirip, işte bu kommunist, aytqanıñız kibi, liderleri yoqsa mefküreni taşığan isimlerni kene de eski qırımtatar yoqsa qırımtatarlardan ğayrı evelki, yani eskiden qullanğan adlarnı qaytarğan edi. Amma o yerde de bir öyle noqta bar, Qırım işğalden serbest etilgen soñra bu adlar qaytarılacaq. Ne sebepten böyle şekilde qabul etildi bu deñişmeler? Bu pek yahşı bir sual ve pek yazıq ki, men bu sualge cevap berip olmam, çünki bunı yapqan men degil edim. Bu Bunı yapqan bir millet vekili Vlasenko soyadlı BÜT fırqasınıñ azası, o onı yaptı. Men onıñ mantığını añlamayım, bilmeyim ve bilgenim qadar onı sorağanda, onıñ yorumlarını ne içün siz böyle yaptıñız dep, onıñ cevabını iç kimse alamadı daa. Maalesef öyle. Arsen bey, siziñ fikriñizce, elimizden kelgen areketler sırasına neler kirmekte? Yani neler biz yapmaq mümkünmiz bu hatıranı saqlamaq içün, hususan bu, belkim, toponimika meselesinde, köy qasabalarnıñ adları meselesinde ve başqa? Aytqanım kibi, birinciden dua etmek kerekmiz, çünki ölüler, olar er bir qorantada bar ediler ve er bir qorantamıznıñ ikâyelerde, efsanelerde bile endi qartbaba bitalarnıñ neler keçkenini, nasıl çekişkenlerini epimiz bilemiz. Onıñ içün olarğa endi yardımcı olıp olmamız, amma olarğa Qısmet, qısmet olsa, Alla qabul etse, dualarımız tiyer. O bir. Ekinci ise, aytqanım kibi, olarnıñ bilgen Qırımnı ğayrıdan tikleyik. Qırımnıñ bütün kerçek adları qaytarılsın kerçekten de ve bunı yapayıq. Bu meselede, bilgenim qadar, soñki vaqıtları faal areketler olmadı, çünki mına bu dekommunizatsiya olğan soñ, işte mına bu 75 ad Qaytarıldı. O, yahşı bir haber oldı. Episi onı quvana-quvana qabul etti, amma ondan soñ devamı olmadı. Yazıqlar olsun. O, bir. Ekinci, anayasa deñişmeleri, bizim muhtariyetimiz ve onnen bağlı bütün şeyler, olar olmaq kerek. Ve üçüncisi, bizim qanunlarımız, yani demek ki, qırımtatar halqı statusı aqqında qanunı. Çünki Anayasa deñişmeleri o yahşı, amma Anayasa o qısqa bir vesiqa, anda bütün istegen şeylerni, qaidelerni, maddelerni yazıp olmazsıñ. Sen anda tek esas printsiplerni yazıp qoyasıñ. Ondan soñ ise qanunda tafsilâtlıca, detalli olaraq er şeyni añlatasıñ, nasıl olacaq, ne olacaq, bizim tilimiz, meselâ, ne kibi seviyede işlenecek, bizim organlarımız nasıl bir statusnı, statusnen olacaqlar ve nasıl onı qullanacaqlar, ne kibi aqları olacaq, bütün mına bu şeylerni tafsilâtlıca yazıp qoydıq. Bugünde-bugün bu qanunlar bar, yani qanun taslaqları, leyhaları, olar şimdi barlar ve qısmet olsa, yaqın zamanda olar da Radağa kirerler muzakere içün ve ümüt etemiz ki, mına bu Rada nevbetteki sessiyada olarnı muzakere etip qol tutar. Arsen bey, siz şahsen özüñiz yaş nesilniñ temsilcisi olasıñız ve siziñ fikiriñizce, yaşlar arasında bu facianıñ hatırlanması ne qadar müim? Çünki bu sualniñ sebebi de böyledir. Qırımda şimdiki vaqıtta devamlı sürette, muntazam sürette artıq endi bu facianı unutmaq vaqıt keldi, artıq endi daa çoqça hayırlı taraflarını körmek kerekmiz, dep aytalar, bayramlar teklif eteler, bilmeyim, mına, Rusiye devlet yolbaşçısı sizni endi artıq reabilitatsiyadan keçirdi, yani bağışladımı, nasıl yaptı? Artıq buña quvanmaq kerek, facianı unutmaq kerek. Siz ne dersiñiz bu sual, bu meselede? Menimcesine, olar bunı eñqasdan yapalar, aselet, bizim milliy kimligimiz yoq olsun dep, silinsin dep, öyle, bilesiñ, bu rus halqları içinde öyle batıp kitsin dep. Biz, elbette ki, buğa qarşı turmaq kerekmiz. Biz öz hatıralarımıznı kerçekten de saqlamaq bilmek kerekmiz ki, keçip olğan şeylerniñ, keçip olğan mına bu olaylarnıñ, vaqialarnıñ artında kimler turğanını, kim qabaatlı olğanını yahşı bileyik. Çünki eger bir qırımtatarnı alsaq, eger o öz tarihını yahşı bilse, Qırımtatar halqınıñ duşmanları ve dostları qayda olğanını pek yahşı bile bu adam. Çünki bütün bizim 1783-ten başlap Qırım hanlığı yoq olğan soñ, işğal etilgen soñ ve bugünge qadar tarihımız malüm, belli. Kim bizni yoq etmeye istedi, bizim tilimizni yasaq etti, bizni sürgün etti ve doğrudan ve doğru-doğrudan öldüre edi, belli, biz epimiz bunı bilemiz, bu bir sır degil. Onıñ içün, eger biz öz tarihımıznı bilsek, biz qarağa qara dermiz, beyazğa beyaz dermiz ve, qısmet olsa, birlik-beraberlikte bizim yolumızğa devam etermiz. Eger ise olar bizim hatıralarımıznı silip olsalar, eger olar onı yoq etip olsalar, kerçekten de soñ biz öyle, bilesiñ, bir toplum olaraq, kim bizge ne aytsa, oğa işanıp. onı yaparmız, soñ bizge ne isteseler, onı aşlarlar. Derler, meselâ, siz daima öyle medeniyetsiz, öyle alçaq seviyede inkişaf olğan bir halq ediñiz, keldi mında kulturnaya Rossiya, sizge medeniyet berdi, bir şeyler añlattı ve ilâhre ve saire. Bu kibi masallarğa işanacaq adamlar bile peyda olmaq mülkün, eger de biz bu hatıralarnı saqlamasaq. Onıñ içün Er bir mayıs, er yıl mayıs on sekizde biz soqaqlarğa çıqmaq kerekmiz, mecburmız. Biz bunı hatırlamaq kerekmiz ve hatırlatmaq kerekmiz ki, bugünki nesil ve kelecek nesiller daima bunı bilsin. Çoq sağ oluñ, studiyamızğa kelgeniñiz içün ve seslendirgen fikirleriñiz içün sizge teşekkürlerimi bildirem. Sağ oluñız. Hayırlı künlerde körüşmek ümütinen yayınımıznı yekünleymiz. Sağ oluñız. Sayğılı seyirciler, işte, bugünki yayınımızda biz Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ mesleatçısı Arsen Jumadilov ile subetleştik. Mayıs on sekizde, 1949, 44 senesi başlanğan facia mayısnıñ on doquzında da, yigirmisinde de devam etti ve daa aftalar devamında bizim bita-qartbabalarımız aram vagonlarında Orta Asiyağa ve Sovet devletiniñ başqa yerlerine yollanıla edi. İşte, bu hatıra ile ve kelecekke hayırlı ümüt ile yayınımıznı yekünleymiz. Sağlıqnen qalıñız.